Ég heiti Lárus, ég 24 og hérna kláraði Key Habits prógrammið fyrir að verða ári síðan. Í dag ég deildarstjóri á Símanum, stýri sérst söluráðgjöf Símans, þar sem að eru 25 starfsmenn í vinnu sem að svara í þjónustuvörunni okkar og selja þjónustur hjá Símanum. Ég þjálfa líka handbolta hjá Gróttu, þjálfa 12-13 ára stelpur, 5. flokki kvenna. Það svona fæ ég að hérna losa útrásuna mína áður ég kem heim í róleitin þar sem að ég var lítinn son sem fættist í desember og kærastu. Það var smá touch bara af forvitni. Þetta var ógeðslega spennandi en ég vissi samt ekki alveg hvað ég var að fara út í sko og ég held að ef ég hefði fengið einhvern veginn allt á silfurfati eða þú veist bara fyrir fram mig bara svona er þetta og þetta er að þetta fara að vinna í og þú átt að fá þetta út úr þessu þá hugsa ég hefði aldrei komið sko. Það var eiginlega bara forvitnin sem að seldi mér það. Þú veist, ég gat farið inn á síðurnar hjá þeir sem eru í svipmöfum geira og þá gat ég séð nákvæmlega bara þetta er svona, það var allt svona niður njörfað og mér fannst það svona frekar óspennandi að vita nákvæmlega hvað ég væri að fara að gera sko. En þarna svona kýtlaði með aðeins að svona hvað fyrir gangi eða ég byrja þarna sko. Prógrammið er hiklaust en þá að skilja og mér fannst það vera að skila sér meira eftir að það kláraðist áfram í dag heldur en á meðan ég var í því. Það skilar fullt og meðan ég var í því alls konar hluti sem maður er að pæla í og breyta á sjálfu sér og svona vinnubrögð sem maður er að tilengja sér sko. En eftir að ég kláraði að þá finnst mér að vera einhvern veginn að gefa mér meira og meira og meira og meira og meira. Og þú veist, meðan þú ert í prógraminu þá ertu í, og það eru æfingabúðirnar, þú veist, þá ertu að byggja upp sko. En svo þú klárar að þá ferðu einhvern veginn út og það er hægt að nota, þú veist, skillsetið sem þú lærir sko. Hvernig prógramið er að gagnast mér áfram í dag, ári seinna, ég myndi segja mest bara, veist, þannig að gagnast mér heilan helling í starfi í dag og ég held að sé aðalega í bara sem samskipta hluta, þú veist, og auðvitað fylgja með þættir svona, þú veist, maður meðvitaður hluti eins og næringu og maður þurfur að hreyfa sig og alltaf til að halda sér í formi tilfinningalega. Og hérna, en aðalega, þú veist, samskiptalega, hvernig maður, þú veist, ég myndi segja, nýtist mér best að koma hreint í dyrana bara eins og hlutirnir eru, þú veist, í starfi og þjálfun þar sem að þú reiðir þig nánast á bara mannleg samskipti, að geta átt í heiðarlegum og opnum samskiptum við bæði iðkendina þína og starfsfólkið þitt og fá það fólk til að vera heiðarlegt og opinskátt við þig á móti, hvort sem maður er þú veist að ræða árangur og frammistöðu í starfi eða bara hvað sem er rauninni sko. Og ég held að það hafi að prógrammi sér að gefa mér meira og meira í dag að vera hvað sé, óhrættu við bara að segja hlutina bara eins og þeir eru sko. Því að ef við hérna, maður fattar það meira og meira, ef við erum ekki heiðarleg og erum ekki bara með ákveðin prinsip sem við lífum eftir, þá höfum við voða lítið sko. Það sem ég fíla mest við Brynjar er bara, og hvað móti vera mjög mest í hans fari, er bara að sjá og finna frá honum hvað hann er dedikeitaður í það að gefa frá sér alla þá þekkingu og gefa hann af sér rauninni til fólk sem að leita til hans. Og, hérna, og það móti vera mig í að ná langt og standa mig vel og hérna, hvað getur sagt, og gefa það svo að mér í kjölfarið sko. Og þannig byggir upp fjölskylduna en hann byggir upp hópiðin í vinnu og veist, í þjálfun og í íþróttum veist, þú standið þig vel og þú aukið þína færni og svo þetta kunna að kenna hann einhvern veginn áfram sko.